Evet arkadaşlar, su diyeti 4. gün. Sizlerin sorularınıza hem cevap olacak hem de bugünkü hissettiğim duyguları kendimde, vücudumda, ruhsal anlamda ne hissettiğimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle arkadaşlar su diyetinde bana yaptığınız yorumlar, yönettiğiniz sorular, videolara gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Öncelikle şundan başlayalım. Su diyetinde ben turp seçimi yapmıştım. Fakat midemdeki gastrit ve helikobakterin çok yüksek olmasından dolayı yaptığım araştırmalar ve geceleri sık yaşadığım reflüden dolayı turpu artık bugün itibariyle bıraktım. Marula geçtim arkadaşlar. Çünkü turpu yemek çok keyifli, kıtır kıtır yiyorsunuz, sizi doyuruyor, tok tutuyor ama gece maalesef mideme sıkıntı yaratıyor. Malum su diyetinde bütün ilaçları bırakmak zorunda olduğunuz için gıda takviyeleri ve kronik rahatsızlara bağlı tüm ilaçları. O yüzden ben bugün itibariyle turpu bıraktım ve bu yayını yani bu videoyu çekmeden önce öğün olarak marulumu güzelce afiyetle yedim. Şimdi bu birinci konu. İkinci konu halsizlik diye bir şey arkadaşlar yok. Mahmurluk diye bir şey var. Ne demek mahmurluk? Yani böyle inzivaya çekilmiş, böyle dünyadan eteğini çekmiş, böyle sakin, böyle relax bir kıvama geliyorsunuz böyle. Keşkül kıvamı diyorlar ya. Gerçekten bu çok fazla bedeniyle çalışmayan, çok fazla dışarıda olmak zorunda olmayan, benim gibi ev hayatında kalabilen insanlar için su diyeti kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Neden mi? Çünkü kendinizi iyi hissediyorsunuz arkadaşlar. Çok sevdiğim bir söz var. Yayınlarda da bunu söyledim. Abi insan aç kalmak değil, çok yemek öldürüyor. Açlıktan kimseye bir şey olmuyor. Zaten bu yaşıma kadar karaciğerimde yağlanmış, stoklamış, kilom almış başını gitmiş. Yani böyle bir ortamda bu vücut nasıl yemeyerek ölebilir ki? Ama tabii ki özellikle şuna dikkat edin. İdrarınızın rengine çok dikkat edin arkadaşlar. Yani su diyeti yaparken açım, canım su içmek istemiyor, soda içmek istemiyor aman ha. Çünkü birkaç kere idrar renginin böyle yoğunlaştığını, kırmızıya yakın olduğunu gördüm. Bu hiç iyi bir şey değil. Çok bol su tüketmeniz gerekiyor. Çünkü vücudunuz bir tarafta karaciğerdeki yağları parçalayıp stoklara yönelirken bunu yaparken çok fazla suya ihtiyaç duyuyor. O yüzden su tüketiminize dikkat edin, yapacaklar için ve yapanlar için söylüyorum. Ve idrar renginizi kontrol edin arkadaşlar. Bunu bir abi tavsiyesi olarak yapıyorum. Onun dışında uykum çok iyi. Reflü olmasam çok daha iyi. Çok güzel uyuyorum. Bebek gibi uyuyorum. Hiçbir böyle uykumda bir sıkıntım yok. Böyle bir ne bileyim ikide bir affedersiniz idrara çıkma isteği yok. Garip ataklar yok. Rüyalar çok güzel, tatlı. O anlamda iyi. Onun dışında başka size bağırsak temizlemek için yayınlarıma gelen, beni takip eden çok değerli dostlar bana bu önermişlerdi bu bağırsak temizliğini. Ben bunu başlarken yapmamıştım. Evet arkadaşlar doğru söylemişler. Ben bugün itibariyle o ilacı aldım. Sadece 2 gün kullanacağım ve 2 gün boyunca bağırsak temizliğini yapacağım. Şöyle sorular alıyorum. İşte turp yerine başka ne yiyebiliriz? Arkadaşlar lütfen üşenmeyin, tembellik yapmayın. Bakın su diyetinin 1., 2., 3. gününde hepsini detaylı anlattım. Ama insanlar herhalde tembellik yapıp hani illa yorumlarda veyahut da şeyde sormak istiyorlar. Oysa ki bütün cevapları bu videolarda bulabilirsiniz. Havuç olmaz arkadaşlar. Hurma bir tane. Bakın hurma çok lifli, çok güzel, harika bir lezzet ama yani bir turpu, marulu sınırsız yediğiniz gibi hurmayı su diyetinde böyle 10 tane, 20 tane yiyemezsiniz, yememelisiniz. Bunun dışında süt ve süt ürünleri, bakın bu sorular hala geliyor. Kefir, ayran, yoğurt bunları kullanamazsınız. Çünkü bunları kullanırsanız vücut onun içindeki kimyasallardan yani kimyasaldan kastım kalsiyumdan, proteinden ve bu içindeki muhteviyattan yararlandığı için otofaji devreye girmeyecektir. Bunları kesinlikle kullanmıyorsunuz. Sigara içebiliyor muyuz diye sordular. Sigara içebilirsiniz arkadaşlar. Yani otofaji ile ilgili, beslenme ile ilgili sigara bir bağlantısı yok. Bana sorarsanız keşke hiç içmeseniz. Bunu da söylemeliyim. Halsiz kalmıyorsunuz arkadaşlar. Bacaklarınız, eliniz, ayağınız düşmüyor. Boşalmıyorsunuz öyle yani çıkıp ben şimdi 5 kilometre yürürüm. Çok ciddi söylüyorum.
Öyle bir enerjisizlik değil bu. Bu alışkanlıklar, yemek yeme alışkanlığı, aşırı fazla abur cubur yeme alışkanlığı. Bunlar hayatınızdan çıkınca böyle kendinizi aptal gibi hissediyorsunuz falan. Hani ya ben ne yapacağım şimdi, hiçbir şey yemeyecek miyim gibi. Onun yarattığı bir böyle anlamsız bir halsizlik var. Yoksa onun dışında vücudunuz size gayet iyi bakıyor. Yani benim aklıma gelenler bunlar. Dediğim gibi bugünün konusu: bir, bağırsak temizliğine başlıyorum. İki, turpu bıraktım, marula geçtim. Bunlar benim bugün için aldığım radikal kararlar. Toplam 30 gün yapacağım. Bir de şey sordunuz, kaç kilo verdin diye. 7. günü sonunda tartılıp kaç kilo verdiğimi su diyeti 7. videomda paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Beğeni, yorum ve paylaşımlarınız benim için önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinize selam olsun. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Eyvallah.